Kenapa jadi begini? Dede Jambrong. Iya, buat Bapak RW Sarip. Disenggol-senggol samping kanannya, samping kirinya. Aduh, sayang. Layang, layang, terbang melayang. Layang, layang, terbang melayang. Jatuh di kongsi, di gambar wayang. Kalau layang-layang, aduh sayang. Lalu layang-layang, terbang, terbang melayang. Kalau jatuh di kongsi, kalau jatuh di kongsi, aduh sayang, di gambar wayang. Kalau siapa bilang, aduh sayang. Kalau siapa bilang RW Sarip tidak disayang. Kalau Cang Mandor Suni paling disayang. Kalau Mandor Suni paling disayang, jiwa sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Cek, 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 cek. Sis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam jumpa bersama kami seniman Lenong Betawi, yaitu Sanggar Seni Sirabin. Ya, Sanggar Seni Sirabin dipimpin oleh Bapak Nanto dan pembina Bapak Jasim dan Bapak Kodir, koordinator Bapak RW Wahyu, penanggung jawab atau keamanan yaitu Bapak RW Saripudin. Ya, dan disutradari langsung oleh Bang Jimmy Jambrong. Kali ini Lenong Sirabin akan membawakan sebuah judul cerita yang berjudul Bunga Bangkai di Atas Bunga Harian. Sekali lagi, cerita ini lucu, seru, sadis. Sadis dan sangat menegangkan. Iya. Selamat menyaksikan dari awal hingga akhir. Apabila ada kekurangan dan kesamaan dalam cerita, mohon dimaafkan karena kami masih tahap belajar. Selamat menyaksikan. Wah! Wah! Buju Buneng, ini penonton banyak amat. Ada apaan, Pok? Agustusan ya? Buset, ini penontonnya sampai jutaan begini, Rau Bamban ya? Ayo penonton, ya udah, ayo kenalin langsung aja ya. Nama aye yang dipanggil Pok Nur. Aye jande, Pok. Saya asli dari Rangkas Bitung. Saya punya anak dua, namanya si Siti sama si Muhammad Rohman. Kalau anak saya, oh nama anak saya si Siti sama Muhammad Yusuf. Kalau anak saya yang satu ini yang perawan, rajin banget. Tapi kalau anak saya yang laki-laki, ya elah malesnya minta ampun dah. Kerjaannya tidur mulu. Ya udah, ayo panggil langsung ya anaknya. Siti. Apa sih, Mak? Dik, oi. Usop. Apa sih, Mak? Orang lagi nyuci piring di belakang. Abang lu mana? Lah, ono dia lagi tidur di belakang TV. Buset, itu anak ya kerjaannya tidur mulu. Bangunin sono. Udah, Siti udah bangunin siang dulu juga. Ya udah sono panggilin. Bang Usop. Bang. Bang. Bang Usop. Bangun, Bang Usop. Sob. Bang. Bang Bangun. Udah siang kerjaan lu tidur mulu. Bang. Sob. Bang. Bangun, Bang. Mana Siti abang lu? Udah dibangunin, Mak. Mana dia belum bangun-bangun dari tadi? Oh, no, tadi mah udah bangun. Ah, udah kemana ini? Sob. Bang Usop. Usop. Buset, nah ini bocah kerjaannya tidur mulu. Sob, bangun. Nah lihat tuh matahari udah pinter banget, lo masih tidur mulu. Ma, ayah lagi tidur di bangunan ngapain? Datang lihat tuh matahari udah pinter banget. Mana? Orang-orang udah pada nyari kerja, lu kerjanya tidur mulu. Ma, tadi pagi mas saya juga udah nyari kerja, Ma. Ya, terus? Lantaran sendal ayah putus saya pulang lagi. Nah begitu toh. Iya. Emang apa kagak ngomong sama emak? Ya, emak kan tadi masih bebenah, Mak, di belakang. Ono kan sepatu banyak tong di rak sepatu. Ya, susah makanya orang kampung maklum. Ya udah, sekarang mak tanya, ono kambing udah dikasih empan belum? Yang tadi yang mana ya? Yang tiga mah udah sempanin, tinggal yang dua. Oh, udah lu kasih makan. Udah. Nah, lu udah nyari rumput belum? Iya, belum. Nah kan, kerjaan lu emang tidur mulu sih, Tong. Lupa, Ma, lupa. Ya udah, sekarang ono cari rumput lu. Buat empanin kambing yang dua tuh. Iya. Aduh. Ini suruh nyari rumput nih. Cari sono sebanyak-banyaknya. Tengah hari suruh nyari rumput. Daripada lu kerjanya tidur mulu. Ya udah nih ke belakang nih nyari rumput. Ya udah sono cari rumput. Ya udah nyari rumput dulu dah. Ya udah. Di. Neng lagi ngapain di belakang? Cuci piring di belakang. Nah, terus udah rapi belum? Belum, tadi kan emak manggil. Oh iya, ma lupa dah. Ya udah, ma juga kebetulan di belakang belum kelar no. Lagi bebenah. Ono bekasi usup tuh. Nyabutin apa rumput berantakan. Yuk kita ke belakang ya Neng yuk. Ya, yuk, Mak. Pelor sebutannya, hutan rimba tempat tinggalnya. Adanya si pelor hidup sebagai jiwa penyambun, rampok, begal, bunuh nih manusianya. Ya, satu pikir dua ingatan sebelum samper pendekawan. Gedik bumi lempar ke belangkir gimana mestinya. Ya cukup, nggak kurang suatu apa. Ini hari samper pendekawan. Si Cemong sebutannya, kampung benda tempat tinggalnya. Nih hari si Cemong. Ada apa bang? Saya si Cemong. Cemong. Oh Cemong. Iya si Cemong. Ih, Cemong lu, anak mana lu? Saya anak kampung benda. Oh anak benda. Iya. Lah hebat lu. Hah? Nih hari si Cemong lagi pusing. Lah. Si Cemong. Deh. Si Cemong. Lah tawa amat. Pulung. Oh si Pulung. Ya dah. Waduh, saudara semua ini kita mau bingung ini. Aduh. Pentil. Baik ini hari. Tunggu pandekawan siapa yang datang. Gedik bumi bagaimana mestinya. Baik ini hari, tidak kurang suatu apa-apa. Tunggu siapa yang sampai. Rasa-rasanya udah sampai di rumah si Cemong. Baik ini hari, gua kedor pintu rumahnya. Andai kata dia nongol, gua timpa pakai kepelan. Cemong. Woi, Waduh, siapa lu? War. Kalau kawan boleh masuk, kalau musuh gua cacak-cacak kayak kedeput. Buset. Udah lu keluar. Lu tungguin gua di depan bonjong. Seh, monjong. Lu tungguin. Mong, jangan banyak kincong, lu keluar ini hari. Siapa lu? Dikit-dikit golok, dikit-dikit golok. Mom, Dulu apa sih lu siaran? War lu, Mom. What? War, Siapa lu? war dah. Siapa? Pelor. Pelor! What? Pelor! What? Pelor! What? Pelor! Lu makin ganteng aja, Pelor. Jadah, Gua di sini tolol. gua menungguin dari Siap. subuh. Itu masih Paul tadi. Gimana Pelor kabar lu? Wah, jangan ditanya, Ring. Mom, masalah kabar lu jangan tanya. Dulu, ono bini lu yang apa selangkangannya rada-rada burik udah baik udah. Eh, bini yang mana, Mong? Ono yang kemarin jalannya diseret. Buset. Mong, Ya, sekarang begini, Mong. Kedatangan gua ke rumah lu. Ini hari gua lagi keadaan lapar. Oh, lu nih hari lagi keadaan lapar. Iya, Mong, kita pengen kayak dulu lagi. Lu udah makan? Belum. Sama gua juga belum. Buset. Mong, udah sekarang begini, Cemong. Pelor, gua nih hari nggak bisa ngasih jawaban apa-apa sama lu. Sebab gua masih punya saudara yang kedua, Siapa itu? Yaitu yang bernama Bang Kiler. Oh, Bang Kiler, saudara yang paling tua. Betul. Waduh. Kapan waktu kita rumah Bang Kiler? Hari kita berangkat. Hari ini kita berangkat. Ya dah, lu jalan duluan. Gua intilin dari belakang. Gua jalan duluan. Iya. Berangkat. Ya, selamat datang untuk Bapak Erwin dari Kampung Kodan. Ya, Kiler tersebut asli dari Robamban. Adanya si Kiler sebagai jiwa penyamun, rampok, begal itu sudah jadi perbuatan. Raja kejam, raja tega. Nih, Kiler manusianya. Ya, sebelum kita tunggu siapa yang datang, gedik bumi lempar kepelan sejadi-jadinya. Cukup, tidak kurang suatu apa. Baik, ini hari kita tunggu siapa yang datang. Iya, Mong, ada apa? Oh, ini rumah saudara Kiler. Ini hari gue kedor. Rumahnya lu pukul orangnya. Apabila dia jatuh, lu gua jadi wakil pimpinan. Kagak wakil pimpinan, Ustaz. Gua kedor pintu rumahnya. Ler, Yuk, keluar lu. Siapa? Udah lu keluar. Siapa? Keluar. Peor. Waduh. Lu rasa-rasanya lu kayaknya dapat duit cepean 3 lembar, Wak. Tadi barusan gua kagak tahu. Sampai bunyinya opok. Gua dipukul tolol. Oh, lu dipukul. Pukul gua. Waduh. Ring. Gua mau tanya sama lu, Pelor. Iya, Mong. Yang lari siapa? Yang lari dia. Yang lari dia. Yang jatuh gua. Tolol. Bangun lu, bangun. Buset, sama orang kayak gitu aja jatuh. Di, memaluin gua. Udah sekarang lu gini dah, lu ngelawan dah gila. Oh, gua nih. Iya, lu jago lu lawan. Oh, kalau dia yang jatuh, gua jadi pimpinan. Lu jadi pimpinan. Siap, lu tungguin di sini. Gua tungguin. Sonoan dikit, takut kena golok. Jangan di sini, jangan di sini, sono, sono, sono. Sono, lu sono, lu sono, lu sono. Jangan di situ, kaling-kalingan tukang kambang. Ke sini, sini, sini. Sini. Dah, Kapan berantem gua keplak malah lu. Lu tungguin nih gua nih. Bang. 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 Bang, Yuk, keluar lo, Bang. Siapa? Nih gua. Eh, gimana, Bang? Cemong. Tadi gua ketok rumahnya aja nongol, gua keluar palanya. Kira lu salaman, tol amat lu. Aduh, gua mah namanya pinter-pinter sama kawan. Bang, gimana Bang? Kabar sehat? Sehat. Empok sehat, Bang. Udah diam lu. Lu berantem kayak gua tadi. Iya, sehat, Bang. Aduh. Lu sama siapa, Cemong? Hah? Sama siapa? Kita berdua. Sama siapa? Berdua. Berdua. Siap. Dua. Aduh. Berdua kita. Iya. Iya. Siapa? Pelor. Oh, pelor, pelor, pelor. Abang gua nih, saudara gua. Aduh. Iya. Jadi begini, Bang. Kedatangan saya ke rumah Abang, iya, pengen kayak dulu lagi. Perkosa, rampok, maling ayam yang digebukin dia nih. Jadi begitu, Bang. Berhubung di rumah juga beras kagak, rokok kagak, kopi kagak, begitu, Bang. Cemong. Iya. Pelor. Iya. Kedatangan lu gua udah tahu. Iya. Cuman maksud dan tujuan yang gua belum tahu. Nang gua jelasin. Ler. Ya. Jadi begini Ler, maksud dan tujuan gua ke rumah lu. Pala gua lagi pusing lantaran stok di bentengan lu udah habis. Ini hari gua mau minta pendapat sama saudara lu yang lebih tua, yaitu Bang Kiler. Putus, putus. Oh, jadi. Udah diam aja lu. Jadi lu minta pendapat sama gua. Bener. Jadi begini loh. Kita kan masih punya pimpinan. Oh, masih punya pimpinan. Bagaimana kalau kita ke rumahnya, kita minta pendapat sama pimpinan kita. Kita masih punya seorang pimpinan yang bernama Bang Jambrong, yang Raja Tega, Raja Kedut. Kapan waktu Bang kita berangkat, Bang? Ini hari kita. Ini hari. Ayo dah, pelor. Lu jalan duluan. Lu jalan duluan. Lu jalan udah. Jamrong sebutannya, hutan rimba tempat tinggalnya. Adanya si Jamrong hidup sebagai jiwa penyamun. Hah? Begal, rampok, bunuh, nih manusianya. Ya, baik ini hari sebelum tunggu siapa yang datang lebih baik kedor bumi lempar ke pelangkir pendapat bagaimana manusia. kurang suatu apa. Baik, ini hari, tunggu siapa yang datang. Emang kalau kata kau tolol. Orang mah kalau mau ngesen dibilang-bilang. Ya Cemong, jatuhnya masuk ke situ. Pelor, Cemong. Iya, Re. Rasa-rasanya kita udah sampai di rumah pimpinan kita. Oh, ini rumah pimpinan. Iya. Sekarang lu gedor pintunya. Andai kata pala dia nongol, lu lempar pakai kepelan. Oh, gua lempar pakai kepelan. Iya, coba. Andai kata gua menang, gua jadi apa, Ler? Lu gua angkat jadi pimpinan. Wah, gua angkat jadi pimpinan. Pimpinan. Woi. Gua jadi pimpinan, gua kagak libur sama Bang Jamrong. Lu bingung, Ler, gua yang gedor. Bang! Hei! Gua ada Bang Jamrong! Sampah di luar! Gua dibilang sampah. Gua dibilang sampah. Tolol, gua dibilang bagus. Bang! Ya! Keluar lu ini hari, keluar! Siapa? Woi! Ini mah bentuk gua. Makasih. Bum. Ya, Bang Jerry. Pelor! Lu makan aja pengen banyak lu, kopi pengen enak. Berantem aja lu kalah. Giliran gajian mah, giliran makan mah gua dulu. Sial nih anak. Giliran ngadu kalah. Ilmunya tinggi, Ler. Ilmunya tinggi. Mong. Sekarang lu yang ngadep dah. Lu ngeroin. Gue yang ngeroin. Baik, gua ngeroin ini hari. Yang nyerang tadi siapa? Gua. Lu yang tanggung jawab. Brengsek nih anak. Bang. Bang. Hei! Gua ada Bang Jamrong. Siapa? Gua ada Bang. Bang. Woi! Pelor. Pelor! Anak gua. Iya, Bang. Wah, sama siapa lu? Sendirian, Bang, kagak ada sama kawan-kawan. Oh, sendirian. Sendirian. Nggak ada kawan-kawan. Kagak ada. Hah? Lu ngomong apa? Pokoknya kita makan enak. Ya udah, tenang-tenang aja, makan enak ini hari. Bang. Ya. Kelihatannya si Kering sama si Cemong udah nggak ikut kita lagi. Oh, si Kering sama si Cemong. Si Iya, Gilar. Bang. Si Gilar sama si Cemong udah nggak Abang ikut kita tebas lagi. palanya, Bang. Hah? Dia Tebas. mau bikin komplotan. Iya, dia bikin komplotan kita lah. Ngomong apa, Pelor? Begini, Ler. Woi, Pokoknya ini hari kita makan enak. Makan enak sih, makan enak. Iya. Coba lu keroin lagi. Tadi gua udah keroin. Coba gua pengen tahu. Lu ngomong apa lu? Bang, Iya. begini, Bang. Si Cemong sama si Giler katanya udah kagak mau ikut abang lagi. Kurang ajar. Bener, Bang. Dia berani-beraninya bikin komplotan baru. Tebas palanya, Bang, kalau ketemu. Nih Jamrong yang bakal nebas palanya. Bener, Bang. Atau ini mau bayarannya seberapa risak gua ini? Makan lu paling enak. Jano pengen cakep. Hei. Berasak berisik di rumah tangga gua. Mana tuh manusia? Hah? Cari tempat yang enak dulu nyarinya. Cemong. Sial. Ya, Bang. Sehat, Bang. Oh sehat. Sama siapa? Sehat. Hah? Woi. Giler. Peler. Udah nggak usah bertarung, capek gua. Pelor, Bang. Iya pelor. Iya. Lu jago cebrik-cebrik banget. Pada bulan. Habis masuk salon kita. Oh, buset. Oh, salon yang di pinggir kali. Kita tuh semalam dia lagi pasangin salon kita masuk. Oh, lu kerja sama si Gopur. Buset. Udah tenang sama Gopur mah kenyang lu. Oh, kenyang makan. Kagak kenyang nangis. Hah? No, saudara-saudara gua banyak no di sono no. Ada Bang Mandor Samsuni. Ya. Lah iya no. Ada Bang RT. Iya, sudah RT 02, RW 06 itu. Iya, ada Bang Jajang no. Buset. Mana lagi saudara kita ya? Wah, iya no, saudara kita mau banyak. Orang budaya. Oh, jangan ngerogoh. Waduh, tenang. Kayaknya isinya menang mulu kayaknya. Hah? Buset. Lu tahu dia mau orang kaya di Juba Jurumudi Baru. Iya. Betul. Iya, udah jelas dia mah. Iya. Latar belakangnya lega. Oh, latar belakangnya sawah, kebun. Iya. Mau. Mau. Aduh, maranin begini gak bisa tuh. Palaku dindet-ndet. Makasih ya. Loh. Ya, Bang Mandor Samsuni tuh. Ya. Loh, jago kok kutakannya mah. Baru gak gocap, tenang aja. Dikit lagi penuh. Iya, kawan gua mau banyak. Saudara gua banyak di Oh iya. mah. Betul. Iya. Hah? 200. Weh, berapa duit? Gocap. Weh, Coba gimana tukang jamblang? Itu 50. Ini 50. Cepet Iya. ya. Ini 50. Ini 50 juga. Cepet. 200. Iya. Mana duitnya? 200. Lu ganti 200. Aduh. Aduh. Sekarang begini. Sekarang begini. Bang Mandar sini ada kali. Tuh pegang, tuh pegang. Gara-gara dia gue yang kena omelan. Anak gua nggak usah megang duit. Hah? Yang ada ntar ketingan lu. Hah? Biar. Hah? Lu ketawa nggak ketingan nih yang begini nih? Tuh, yang kalau malam begini krok krok. Tenang. Ayo. No. Porok nih lagi ngerogoh. Oh, ngerogoh nukarin duit ya. Kagak, pahanya gatel. Waduh. Iya. Tenang. Pokoknya di mari mas saudara gua banyak. Saudara. Iya. Ya sekarang begini. Iya. Cemong antara killer antara pelor. Maksud abang bagaimana? Iya, kedatangan lu gua udah tahu, cuma ada maksud dan tujuan lu yang gua belum tahu. Apa kedatangan lu? Jadi begini, Bang. Hah? Jadi begini, Bang. Iya. Ibarat perahu didulak patah dayungnya. Oh, ibarat perahu didulak patah dayungnya. Iya, jadi kapal terombang-ambing tuh perahu. Nah, jadi kayak kita pada nih sama si Cemong pelor. Iya, jadi terombang-ambing, nggak ada nakodanya. Maksud kedatangan lu. Jadi ibarat kata di bentengan terombang-ambing. Lantaran gua kagak di bentengan. Sekarang begini, hah? Kira-kira stok di bentengan udah ada? Masih ada? Habis, Bang. Oh, habis. Habis kosong. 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 Lu ada? Ada. Hah? Ada. Ada. Tenang, saya ada. Oh, ada. Iya, saya ada. Duit? Duit? Tadi kan ini 200. Ya 200 itu baru dapet. Yang kemarin-kemarin? Kemarin mau habis. Sekarang begini, pelor antara kiler antara cemong, hah? Hidup kita sebagai jiwa penyamun, Bener. ngebegal ngerampok udah kerjaan kita. Bener. Ya. Si PA. Bagaimana sih? Suwe waduh. Hah? Pakai acara kecepit lu. Mari, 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 mari. Ya, tolong. Wah, goblok banget tuh. Sini, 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 sini. Ada yang kelonang-kelonang. Apaan? Tuh, ketokan no. Sekarang begini. Ayo. Nggak usah lama-lama di rumah tangga gua. Ini hari di mana ada perapatan, ada orang kaya, kita begal, kita rampok. Kapan waktu? Ambil duitnya, bunuh manusianya. Ayo ini hari berangkat. Berangkat ini hari. Ayo. Gue ini dari belakang. Baik ini hari berangkat ke Simpang 4. Mobil, Pak, mobil, mobil. Enteng, Pak. Rojali yang tersebut Bulak Komeng tempat tinggalnya. Adanya si Rojali bekerja sebagai keamanan di Juragan Ali. Rojali bekerja tidak sendiri, melainkan bersama kawan. Rojali bekerja tidak setahun dua tahun, melainkan puluhan tahun. Baik ini hari, sebelum Rojali samper pandai kawan, hentakan kaki, golengkan badan kir pendapat sejadi-jadinya. Cukup tidak kurang satu apa. Baik ini hari, samper pandai kawan. Masya Allah rame amat. Ya, wah, waduh orang tua gua mulu ini. Aduh, ada guru gua. Cang Mandor, sehat? Kong, sehat, Kong? Iya, mau ngenalin diri dulu ya, Kong. Ya. Ya, si Mahmudin yang kesebutannya Rawa Keramat tempat tinggalnya. Bekerja sebagai keamanan di rumah saudagar Ali Jaya. Bekerja nggak sendiri, berdua sama kawan. Satu ingatan, dua pikiran. Si Mahmudin kerja bukan setahun 2 tahun, melainkan udah belasan tahun. Baik, ini hari sebelum tengok saya punya majikan, mokir badan uji pendapat bagaimana mestinya. Cukup rasanya tidak kurang. Ini hari mau lihat saya punya majikan. Rasa-rasanya saya sudah sampai di rumah kawan saya. Baik, ini hari saya ketok pintunya. Assalamualaikum, Bang. Oi, waalaikumsalam. Bang, Siapa lo? Keluar, Bang. Siapa lo? Saya, Bang. Siapa? Keluar, Bang. Aduh. Suwe. Kawan, Bang, kawan. Oh, kawan gua. Iya, kawan. Ngomong dari tadi. Emang apa main cabut bolong aja? Ngos-ngosan gua. Oh, si Rojali. Iya, Rojali. Oh, iya. Aduh. Ntar dulu, ngos-ngosan gua. Jadi bagaimana, Rojali? Jadi begini, Bang. Iya. Kita kan udah janji izin sama juragan cuma cuti 2 hari. Iya. Kenapa ini sampai seminggu, Bang? Oh, biasa di rumah gua lagi panen. Oh, lagi panen. Gua ngeprakin padi dulu. Ngeprakin padi? Iya. Sekarang gua ngerasa khawatir sama juragan kita karena udah 1 minggu kita kagak ke rumahnya. Sekarang gini aja, Bang. Iya. Bagaimana kalau kita ke rumahnya aja langsung? Kapan hari? Kita berangkat, Bang. Ayo, saya berangkat. duluan, Bang. Jalan. Ya. Saudara. Aduh alaiyo sebener teuing nyeri nyeri moal bengan di udara hati kerasukan depai penasaran mumpung ora kene mumpung. Aduh aduh nyeri di hati ditampilakeun henteu benan na di udara. Aduh alaya Pak RT Sarip enak itu nyeri nyeri teuing nyeri hati ditambelakeun henteu benang na di udara. Aduh ah, aduh aduh ah, aduh aduh aduh. Aduh, aduh. Aduh, enak itu. Enak pala. Pala pala dewek enak. Pala gua. Iya. Ya kagak dong. Aduh nyeri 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 teuing Pak RW Sarip nyeri hate mandor suni henteu benang na di udara. Aduh alaina sabener teuing aduh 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 mana lah enak itu. Aduh, Aduh, ini musik. Tadi bunyinya ngebletak ngebletak lumayan 200. Ada yang ngelemparin rokok ini. Boleh lagi nih. Gua kantongin dulu lah. Ada yang bagel. Lagi bang. Bang. Ini abang ngapain? Hah? Ngapain? Saya? Iya, tukang urut tak apa ini? Hah? Ini abang tukang urut tak? Tukang urut. Iya. Bang, saya tukang urut bang. Ini pakai kacamata ini bujang apa tukang urut? Asep Irama. Oh, iya. Tahu? Tahu. Lah, kan Iya, itu. iya. Yang tukang tape. Lah, abang tahu aja. Sering lihat ya? Iya. Bujang abang di sini. Ya, bujang bang. Ya, ya tua-tua ngebujang. Iya, kalau aku laku. Atuh bang, mendingan nggak abang mungutin aqua. Hah? Mendingan mungutin aqua. Mungutin aqua? Iya. Ayo bener bang. Iya. Banyak emang kalau aqua mau dikumpulin. Ini sama orang kaya ngebujang. Iya. Hebat abang. Bujang saya orang kaya, buset. Rumahnya aja mewah bang. Iya. Tanahnya juga kagak keukur. Ini. Iya. Juragan Ali Jaya, juragan saya. Orang kaya. Bukan main itu bang. Abang di sini ngapain? Hah? Abang di sini ngapain? Kerja bang. Sama? Sama juragan Ali. Orang kaya. Orang kaya. Jadi orang kaya kerja sama abang. Saya kerja sama orang kaya. Iya, abang bujang. Iya. Kerja sama orang kaya. Iya. Orang kayanya siapa? Ali Jaya. Ali Jaya. Abang bujang. Ya kan dari tadi bilang bujang. Oh, no, bukan temen abang, no. Mana? Ono yang nyengir aja. Ya saudara saya aja, pura-pura aja bang. Nyanyi bang. Oh nyanyi. Nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Bisa nyanyi abang? Bisa. Nah kebenaran. Ya. Emang saya kurang panjang. Oh kurang panjang. Iya. Abang bisa nyanyi? Bisa bang. Emang lagi saya cari. Iya. Satu penyanyi, kedua panjang, ketiga orang gila. Ah, bisa. Ini orang gila belum ada. Saya jadinya nih, jadi orang gila. Mau abang jadi orang gila? Ya kagak. Ya mendingan jadi orang gila bang. Ya, orang gila mau tahu sendiri diarak-arak. Orang tahu. Mendingan jadi orang gila makan nggak bayar. Ya bener emang. No contohnya kayak tukang ngeromong no. Iya. Makan nggak bayar dia. Nyanyi bang, nyanyi. Ya, ditarik lagi. Nyanyi apa bang? Ah. Nyanyi apa? Nyanyi apa ya? Ya, pokoknya dangdut, pop, Sunda, Barat. Aduh, saya kayaknya lagu dangdut. Dangdut? Iya, dangdut. Judul lagunya? Hidup di Bui. Di Bui? Iya. Coba ngambil nadanya di W. Depannya di C. Ibu bagaikan burung bangun pagi ngarep nasi jagung, tidur di ubin pikiran trompet pagi kita harus bangun. Jangan lupa nyarap nasi jagung, tidur di ubin pikiran apa daya badanku terpuruk. Utawan dengan lagu ini hidup dibui menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami badan hidup terasa mati, apalagi masih gemuk pulang tinggal tulang karena kita secara paksa. Tua muda turun ke sawah. Selamat berlur kembali ya, untuk saudara-saudara kita Bang Mandor, Bang Juli berserta rekan-rekan. Bang. Iya, Neng. Abang ini kan dulu kerja di sini, Bang. Iya. Punya juragan Ali. Neng. Kenapa dia tadi joget-joget aja, Bang? Ya, mumpung juragan kita lagi pada tidur. Ya Allah, Bang. Kita ini udah orang susah. Ya, justru mumpung juragan kita lagi bobo, ya kita hiburan dulu barangkali. Kagak. Tadi gua denger-denger loh ngomong bujangan ya. Hah? Gua dianggap apa nih? Ya tadi mah. Tadi tuh tukang kendang nggak majolin. Yang mana tukang kendangnya? Tuh, baju merah. Emang ya Bang, tadi nanya baju bujangan. Wah! Yang macem-macem loh. Sama bini bilang baju bujangan. Biasa, Neng. Pak. Iya, Bang. Kata dia, katanya nih gua punya bini, boleh dapat di pintu air. Buset dah, sini loh. Busuk dah. Lu rayu-rayu gua, Bang. Ampe ono-ono. Ampe gua jualin jirik. Iya. Buat abang. Buset, aku masih bujangan lu sekarang. Punya bini setrumnya gede amat ini. Waduh, kalah gua dijejak. Lu bang gede yo suka sini bang. Buset dah. Aduh. Tadi ngomong-ngomong nyanyi apa, Bang? Hah? Nyanyi apa tadi ngomong? Oh, tadi ngehibur tuh buat enak juga lah kamu nyanyi. Oh, enak. Iya. Mau lagi? Oh. Udah gantian nyanyi. Hah? Nyanyi. Ya, hiburan dulu. Abang aja. Enggak, itu ah gantian. Buset, jangan, Bang. Aneh ah nyanyi. Gua kalau nyanyi ntar dipanggil ke Indosiar lagi. Ya nggak apa-apa, itu lebih terkenal lagi. Pak. Ya, Bang. Katanya Mbok pernah ngikut api. Oh, api apa, Bang? Api yang di dapur. Buset. Kebakar, Bang. Masya Allah. Buset. Bini saya kebakar ntar. Bang, ngomong-ngomong ini, Bang. Kita di Juragan Ali enak banget hidupnya ya. Bukan main ya, Bang. Udah enak dia mah. Oh, tuh tadi punya ini apa tuh apa agen sembako banyak banget ya. Betul. Ngomong-ngomong, kita bikin anak lagi kok. Satu aja kagak beres itu. Oh, ada anak di belakang ada atu. Iya. Oh, kita atu lagi ya bang ya. Ah, Atu lagi. udah mes. Punya laki punya apa sih? Ya Allah. Udah Tapi mes. gua sayang banget. Wah. Bener sayang banget. Wah. Ya Allah. Ini gini-gini sayang banget nih sama gua nih. Ah, gua bang ya. Wah. Malu bang. Pada luasnya. Usuk dah. Nih orang mau anak nakut rewel, gua ambil dulu aja anak kita ya. Oh, alam. Oh, di dalam. Oh, angin. Tapi ntar anak kita kalau main nyanyian gimana? Ini aja. Aduh malu. Aduh. Ini gue jemput anak lu dulu nih, anaknya. Ah. Ya. Ini gak jadi nyanyi ya. Oh, Bentar ya. Ya. Gua jemput dulu ya. Iya, Neng ya. Ah. Gua jemput dulu. Oh iya. Buset dah abang. Bang, emang itu bini tadi? Nah, iya bang, bini saya. Ini dapat di mana kaku amat? Ya itu perebut saya tuh, dapetin dia. Oh, perebut sama tukang keromong. Bukan. Oh, perebut sama tukang kambang. Bukan. Habis perebut sama apa? Tukang kerupuk. Buset. Ini anak polokan amat ini. Bisa. Oh, cacingan ini. Anak. Ah. Hei, buset lu. Hah? Polokan amat. Hah? Siapa lu? Hei. Waduh, kagak dah. Lu anak siapa lu? Hei. Hei, anak siapa lu? Ya, jelek amat ya, Kak. Ceh. Dong, iya, dong, bangun dong, Aduh, cayang, cayang. Emang kenapa ini? Wah, udah. Ini anak abang. Hah? Anak abang. Bisa jelek amat. Itu abang, anak abang, bang. Bukan ini mah, belang. Tong. Dulu aja. Bang. Ini anak pempesnya bocor ini. Pempesnya bocor. Gua malah bikin apa? Allah. Buset. Lembek amat. Emang basah tuh. Batu aja. Punya abang punya anak nih gak diperhatiin banget sih bang. Batu aja lembek. Ya Allah. Dasar bisa cabang. Nah, bapak ikut bapak sana. Ikut bapak. Hei, batu. Wah. Ikut bapak, Hei. Udah. Masuk. Udah. Udah masuk. Udah. Aduh, ini anak. Mirip siapa ini anak ini? Bisa kenceng apa ini? Banyak kenceng. Bisa ngompol lagi. Lama masih sampai bangun. Masya Allah. Ini anak begini amat ya? Satu anak begini nih satu. Ini anak abang bukan sih? Bukan. Masa begini anak saya ini? Ya Allah. Kagak mirip. Tuyul. Ini anak nyidam kecebong tadi. Ya Allah. Tong sabar ya, tong sabar ya. Aduh. Iya, emak sayang malu. Anak cacingan ya anak ini. Heeh. Emang dikasih susu apa itu? Dikasih susu apa itu? Wah, susu itu ah, Bang. Kambing. Masya Allah, ya anak. Ya, gua mau sabar apa, gua sabar. Gua sayang. Udah tuh, udah. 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 Wah, sini, jangan situ. Sini. Udah sini, bangun. Buset dah. Ini usah bangun sama saya. Sayang. Sayang. Wah, udah jangan. Aduh. Wah, kabur bang. Punya anak satu, aduh. Kabur. Aduh. Hah? Pempesnya bocor kalau anak itu. Ya Allah, ya Tuhan. Dah. Wah. Wah. Jangan tarik. Gua Gua kirain mau udah tidur. Wah. Bapak. Buset. Bapak. Udah. Udah, suruh tidur dulu aja ya. Ya, gua ke dalam masuk tidur aja dulu tuh. Ya ampun. Anakku sayang. Bawa. Aduh, bapak lu kagak bangun itu enggak? Bawa. Udah, ya aku suruh tidur aja dah. Kasih obat. Gua tidur dulu ya. Iya. Kasih. Ya tidur. Ya tidur. Tidur. Ya tidur. Kalau orang itu aduh. Bangun. Jadi kayak tikus. Kerjaan lu pada bercanda aja lu ya. Lu nggak ingat nyonya lu lagi tidur? Adai. Ada apanya ya? Bercanda aja lu ya. Lah, siapa yang bercanda? Itu tadi barusan. Lah, bukan bercanda itu mah, lagi kerja. Delima. Bangun lu. Lu berdua lu ya, giliran gajian maunya duluan, giliran makan maunya yang enak. Kerjaan lu aja gak pernah beres. Ya mau ngapain lagi nih ya? Kerjaan udah beres. Kerjaan lu udah beres. Doi, lu kalau dibilangin sama nyonya lu ngelawan mulu lu ya. Lu nggak ingat kenal nasi putih di mana? Lu kagak ingat? Makan daging yang bisa dicubit di mana kalau bukan di rumah gua? Oh, juragan marah ya? Kalau dibilangin kerjaan lu udah beres belum, Doi? Kerjaan mah udah selesai, udah beres semua. Mobil gua yang merah lu udah cuci belum? Rasain, diomelin, rasain. Ah, ini lagi, bini orang lagi ini ngomel mulu lagi. Bini lu ngeribetin banget, Doi. Iya tahu, belum dikasih kayaknya. Mobil gua yang merah lu udah cuci belum? Mobil yang merah pemadam kebakaran. Mobil gua yang Civic. Oh, wah, usah saya gosokin tuh buan-buannya udah beres. Udah. Udah. Terus ini ngomong-ngomong anak gue yang cantik kemana ya? Cantik, masih cantik kan anak kita. Iya, anak lender begitu ileran mulut, cakep dikata. Anak kita dibilang lender. Anak orang kaya itu. Anak saya mah. Emang kayak anak lu cacingan, kagak gede-gede. Saya biarpun jebak itu tenaganya 12 pol. Panggilin deh anak gua. Cantik. Tik. Cantik. Mana tiga tik? Cantik. Tik. Cantik. Mana ini? Cantik. Mana doi? Oh. Kenapa sih Mi? Lagi ngapain aja sih di dalam? Cantik lagi belajar Mi di kamar. Kata Mang Dodoy lagi main HP aja bukan belajar. Barangan banget lu Mang. No. Bohong Mi, bohong. Emang dia mah begitu. Keluarganya. Ini lagi Bibi Delima. Kompor aja. Delima, kompor udah dimatiin belum? Sama aja nggak laki nggak bini. Emangnya. Terus ngomong-ngomong, laki gue kemana ini yang ganteng? Iya. Ada di dalam. Oh, kita panggilin. Panggilin. Juragan. Mana nih Juragan Ali Jaya? Juragan Ali. Juragan Ali. Bang orang kalau kaya agak-agak budek dipanggil ya. Sembarangan lu Doi kalau ngomong. Ada bininya. Juragan. Papi. Mana ini juragan? Juragan ganteng. Bosnya, ini juragan kita. Ada apa sih ini? Berisik banget. Ini nih berdua kerjaannya Pi, bercanda, joget-joget, kerjaan mah belum pada rapi. Oh, si Delima masih Odoy. Iya. Emang kebun di sono udah pacul belum? Delima. Hei, Delima. Heh. Eh, ini juragan lu nih, juragan lu. Lu kemarin gua suruh macul kebon, udah macul belum? Lu pada berisik banget berdua ya. Hei, Delima, Odoy, dengerin suami gue lagi ngomong. Iya kan? Nih, kan kemarin lu pada gua suruh. Bukan ini mah. Pakai duit. Lu kerjaan lu udah beres belum? Belum kan? Ini lagi ini. Lagi aja tuh. Lu Doy. Udah kan, udah. Itu yang kemarin. Bang Pi, Bang. Kaca belakang udah dilap, Bom. Beres, saya lapin. Bang Ya, Pi, mobil kita yang merah belum dicuci, masih banyak tanah merahnya, no. Benar tuh, Doy. Aduh, wah, goyang gua. Tas tega banget, Bang. Duit. Coba juragan. Nggak mau duit gocengan, orang kaya mah duitnya cepean. Puyeng gua punya pembantu begini di rumahnya. Udah. Bikin kepala gua puyeng aja lu berdua. Nih. Ya kan. Pi. Ya. Ini kan. Pi. Iya beneran. Apa, Mi? Pi, ini kan emas mami udah pada luntur warnanya. Masa orang kaya pakai emasnya dari karet nasi uduk? Oh, jadi mau minta iya. Emas baru. Oh, mau beli emas baru. Mau beli emas yang sampai sikut. Oh, ya udah, nanti papi beliin. Pi, cantik mau HP baru, Pi. Oh, cantiknya juga mau. Iya, HP yang ada buahnya, Pi, di belakangnya. Apa itu namanya? HP iPhone, Pi. Oh, iPhone yang iya. dari Amerika ya? Iya, yang keluaran baru, Pi. Oh, ya udah, berapa? Tipenya? iPhone 15 Pro Max. Oh, iya. Diem. Doy. Ini ngomong-ngomong, Ceteng mana ini sama Mandor ini? Oh, Ceteng sama Mandor. Iya, cuti 2 hari, udah seminggu belum kemari-mari nih. Ya mungkin di kampung masih sibuk, banyak pekerjaannya kali, kan? Oh, ya udah gini aja dah. Gue capek ngeliat lu berdua. Udah pusing ngeliat lu berdua. Iya. Gue mau istirahat. Lu dengerin nggak gue ngomong? Nih, gue mau istirahat berdua. Ini gue sama anak gue. Iya. Nanti kalau Delima. Iya kan. Nanti kalau ada mandor sama Pak Centeng datang, bangunin gua di belakangnya. Oh, kalau juragan sama Centeng datang. Bukan juragan. Oh, Centeng. Centeng sama mandor. Ya. Nanti bangunin juragan. Ya. Oh, iya kan. Ya. Suruh nyentengin Centeng gitu. Nyentengin Centeng apaan? Centeng. Juragan suruh nyentengin Centeng. Emang gua membantu lo? Ya udah. Ya, pesen gua gitu aja. Ya kan. Nanti kalau Centeng datang sama mandor, bangunin gua di belakang. Oh iya kan, nanti saya bangunin. Nih. Ya. Puyeng ngomong ngeliat berdua. Udah nyampe Bang, udah nyampe. Sepi amat ini. Ntar lo gue panggil. Assalamualaikum, juragan. Assalamualaikum. Lah, kagak ada orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, buset. Galak amat. Maaf, nggak minta sumbangan. Buset. Oh nggak nerima sumbangan. Buset, dikata kita minta sumbangan mentang-mentang 17-an. Assalamualaikum, bukan minta sumbangan. Waalaikumsalam. Minta duit. Nggak ada bang, boro-boro duit. Lah. Keluar. Nih gua. Oh, Seh. Gimana, Doi? Centeng ini. Oh. Mandor. Baik, sehat. Gimana? Baik. Juragan ada? Juragan ada, emang kebetulan juragan nanyain centeng sama mandor. Oh, nanyain gua. Iya. Oh. Iya lagi direp-rep. Buset, direp-rep mah ya, kagak Iya. sadar orang lagi tidur. Oh, Udah bilangin, gua udah nyampe. Oh, centeng sama mandor udah aja. Gua udah nyampe, panggil. Oh, iya, nanti saya panggil juragan. Yan. Juragan. Mana nih juragan? Ini kan ada. Woi, juragan. Mandor, amat. Iya, sampai juragan. Gimana? Oh, Pak Mandor sama Pak Centeng ini dari mana aja? Ah, iya. Di rumah kebenaran lagi panen, jadi ngegebukin padi dulu. Ya mohon maaf ini. Tadi? Hah? Masih inget gak? Cuti 2 hari ini. Iya. Baru datang kemari. Iya, inget sih sebenarnya. Sebenarnya mah tadi dia juga udah ngajakin dari kemarin, cuman karena padi masih banyak ngegebukin padi dulu. Oh, jadi panen. Panen. Oh. Ya udah. Doi. Panggil anak gua, bini gua nih, Pak Centeng datang nih. Iya, panggilnya. Emang di kampung panen apa? Lagi panen padi juragan. Oh. Nya. Sehatnya? Neng. Sehat, Neng. Delima sakit. Biarin dah dia mah sakit juga bodo amat. Iya, jadi gimana juragan? Nah, selama saya tinggal, keadaan aman. Alhamdulillah keadaan rumah mah aman. Oh, syukur deh kalau gitu. Sekarang nih, hah? Mami gua, nyonya gua sama anak gua ini mau ke pasar. Ah. Mau beli keperluan pribadi. Iya. Oh, iya mau ke mall. Oh, mau ke mall. Iya. Butuh pengawalan berarti. Nah, itu kan kamu paham. Iya. Paham, Mandor paham. Iya. Sekarang gini. Hah? Ini hari saya dan sama suami saya mau sama mami mau berangkat ke pasar. Oh, mau berangkat ke pasar. Ya. Tolong Pak Centeng, Pak Mandor kawal saya. Oh, minta dikawal, minta diiringin. Oh, takut iya, gitu. Terjadi apa-apa di jalan. Iya, seperti itu. Oh, begitu. Kapan hari? Sekarang. Oh, mau sekarang? Iya. Ayo dah, berangkat. Doi. Oh, kempek gua, kempek. Iya, kempek gua bawa. Mana lama amat si Odo ini? Wadah, duitnya banyak duitnya itu. Ayo dah, berangkat. Ayo. Iringin dari belakang. Ayo. Ayo berangkat. Berangkat dulu. Hey. Dia dapat tugas hari ini buat ngiringin juragan mau ke mall. Menjadi. Pi, capek Pi. Mami juga capek Pi, aus. Oh, yaudah gini. Berhubung Mami sama cantik capek, kita istirahat dulu. Doi. Delima. Mana pemandor? Ya. Pak Centeng pemandor sini. Ya, silakan. Nih, kami Mami sama cantik mau istirahat dulu di sini. Tolong Pak Mandor ke depan beli es. Oh, mau beli es. Ya. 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 Ya, aus. Doi. Ya. Tungguin juragan. Gua berdua mau nyari air. Oh, nyari air. Ya, Mami aus. Ya, tapi pesan saya Pak Mandor, Pak Centeng, jangan lama-lama. Ya. Soalnya ini masih di tengah hutan. Ya, pokoknya begini, kalau terjadi apa-apa, gedor bumi 3 kali, saya bakal nongol. Oke, siap Pak Mandor. Ya. Sekarang tunggu di sini, Neng, cari tempat yang adem. Ya. Pi, kita ke sana yuk, itu ada pohon yang rindang. Ya, boleh. Pi, aus Pi, lama banget. Udah sabar, Neng cantik sabar. Sabar Neng cantik. Pi, takut Pi. Pak Centeng, tolong. Hai, waduh, cemong, mangsa nih. Benar kan? Tenang Mi, Mami tenang. Ada orang kaya. Hah? Romanya baju bagus berdasi. Waduh, botas sono yono. Ada jongosnya. Wah, tenang. Hah? Pokoknya ini hari mah senang kita. Hah? Lir! Tanya tuh. Gan. Ya. Roman ini baju bagus, celana bagus. Iya, bagus lah. Orang kaya. Waduh. Orang kaya. Gan. Ya. Duit ada duit. Nih, ntar dulu nih. Nih abang-abang ini sebenarnya siapa? Mau mintain sumbangan? Apa-apa ini? Kalau mau minta sumbangan. Sumbangan dia kata. Sumbangan. Jar-jar kutijar. Gua dikata buset minta sumbangan. Mentang-mentang 17 Agustus. Minggir. Lu kagak mampu, minggir, minggir. Hey, juragan. Ya. Waduh, romannya baju bagus, celana bagus, berdasi, udah pasti banyak duit. Oh, udah pasti itu. Oh, kan? Ini ya. Ngomong-ngomong dari mana mau kemana? Saya dari Tangerang mau ke pasar. Oh, jadi mau ke pasar iya. Dari rumah mau ke pasar. Waduh, berarti ya. Bawa duit dong ya? Oh, udah pasti itu. Gue mah demen banget sama dasinya ini. Sekarang gini bang. Hah? Sebenarnya abang ini siapa? Raja Kejam. Ya. Kan? Ya. Boleh, ini hari saya minta baju, saya mau minta dasi sama celana. Hah? Tar dulu, Bang. No buat si Cemong gembel banget. Tar dulu, Bang. Kalau baju sama celana saya kasih. Saya pakai apa? Mau telanjang? Wah, oh itu mah terserah juragan. Hah? Yang jelas juragan orang kaya, pasti bajunya banyak. Oh, jadi saya pikir-pikir abang ini mau ngerampok. Tuh. RW tuh ngasih RW. RW Saripudin. Tuh. Acok nih, Buket. Kan? Ya. Lebih baik ini hari serahin harta benda juragan. Hah? Kalau keluarga juragan mau selamat. Hah? Sekarang gini, Bang. Hah? Saya ini mau ke pasar. Tujuan saya baik, saya bawa istri saya, bawa anak saya dan pembantu saya. Iya. Tolong abang jangan halangi saya. Asal lu tahu, setiap orang yang liwat di perapatan ini, nih bayar upeti ke gua. Hah? Mati gua bikin. Oh begitu? Iya. Sekarang gini, Bang. Hah? Nih saya juragan nih di kampung terkenal. Kalau udah begini, saya nggak mau maju, mundur ke belakang. Oh, harus jadi lu mau bela diri. Iya. Mau jaga diri, mau jagain anak-anak. Nih hari bukan malaikat maut yang nyobot lu nyawa lu. Nih jam. Diam. Laki-laki semua. Habisin. Buset. Geblek amat lu. Buset, sama bencong aja kalah. Ah, sia. Gan. Iya, Bang. Gua katakan sekali lagi. Hah? Lebih baik lu serahin harta benda lu ketimbang gua bikin mati nih hari. Nggak bisa, Bang. Waduh. Tetap saya harus bertahan. Gede nyalinya, Ler. Ler. Tanya, Ler. Gan. Ya. Lu sayang sama nyawa lu. Sudah pasti. Lu sayang sama keluarga lu. Oh, udah jelas. Penting. Gan. Kalau lu sayang sama nyawa lu, mendingan lu serahin harta benda lu sekarang juga. Oh, nggak bisa, Bang. Oh, jadi lu masih berkeras juga, kan? Iya. Pak Centeng! Pak Centeng dari mana aja sih, Pak Mandor? Warungnya kejauhan. Saya ini semua udah babak belur. Lihatin, saya merobek nih. Harapin Pak Mandor. Hei, saudara, ya berani-beraninya lu ngalangin perbuatan gua. Oh udah pasti bang, karena ini juragan gua nerima gaji dari dia. Lu nerima gaji dari dia? Udah pasti bang. Oh, siapa lu? Gua yang disebut Mahmudin bang. Sekuritinya kalau bahasa sekarang. Oh, gentengnya. Centeng. Oh, centeng. Iya. Tibang centeng. Keamanan. Ya, gua karungin yang begini mah. Hei, saudara. Hah? Gua katakan lebih baik lu minggir kalau lu mau selamat. Oh, udah kagak bakalan bang, gua minggir. Udah kewajiban gua ngelindungin juragan gua. Oh, lu mau bela juragan lu? Udah pasti. Lantaran lu terima gaji? Udah pasti bang. Hah? Wah, dia mau belain rupanya, gede nyalinya, nyana. Hah? No, lawan yang no, no, no. No, yang udah kunyang-kunyang saya no. Yo, no, lawan no, no. Hey, Teng. Ya. Nih, sini gua ajak berunding. Nih, iya. Gua ajak berunding. Iya. Iya. Ah. Mendingan lu lepas juragan lu. Oh, nggak bisa bang, Hah? Karena gua udah tiap bulan terima gaji dari dia bang. Gua bilangin lagi, ntar duit bagi dua. Nggak bisa bang, udah kewajiban gua, nggak bisa bang. Oh, jadi lu berkeras? Udah pasti bang. Waduh, tetep berkerasnya anak. Hah? Teng, ya. Sekali lagi gue ingetin. Ah. Hah? Lu mau lepasin juragan lu, lu pulang apa lu gue mampusin mari? Waduh bang, kalau gue disuruh mundur kagak bakalan bang. Sebab undur-undur jalannya mundur, ambil belati di tengah sawah. Sedikit nggak bakalan mundur, gua karena ngebelain juragan gua. Wow, dia ngajakin pantun sama gua. Oh, udah pasti bang. Ya. Teng gulali gula beko. Ah? Duit seperak gua tukarin. Lantas ada cendeng yang jago bergerak nih hari gua kap. Ilmunya tinggi dia. Oh, jadi saya suruh mundur, Pak. Iya. Memang ibarat baju dan kapalang basah. Masa nyasi itu jadi bubur. Ini hari kalau saya mati berkawan tanah, saya bang. Selangkah saya nggak bakal. Udah serang. Lu malah tega sama gua lu. Makan paling enak tuh. Lu keleh mulu. Menangnya besok pagi. Oh, ini pada kemana tahu? Udah kagak ada suaranya lu Lenong. Ah, yang jauh kagak kedengeran. Hah? Hah? Hei saudara, Ya. lu udah berani-beraninya ngejatuhin anak buah gua. Oh udah pasti bang, karena dia berbuat jahat sama juragan gua bang. Waduh. Ini hari, Ya. lu berani jatuhin tangan anak buah gua nih, Hah? kepelan gua terima nih. Bangun bang! Jangan sampai kalah kita di Waduh. Waduh. Uduk mana uduk? Bangun bang! Waduh. Cepat, cepat, Sebul, sebul! Waduh. Uduk mana uduk? Waduh. Uduk mana uduk? Ini boleh pemakaian gua nih bang. Lawan bang! Bangkit! Ayo, yang mana orangnya bang Jamrong? Ayo, ayo, dilawan, lawan, dilawan, lawan. Bang Jamrong, ayo dilawan, dilawan. Iya ada. Jangan sampai kalah, ayo terus, ayo. Anak wayang-wayang mana terus? Bang Mandor Suni mana orangnya? Riki, Riki, Riki. Iya Bang Riki, Bang Riki mana ayo? Dilawan lawan. Ocha! punya, mana orangnya Bang Riki. Hati-hati paman, hati-hati, hati-hati. Rasakan, rasakan. Ayo Bang Jamrong, ayo Bang Jamrong. Bapak Mandor Juni. Ayo dilawan, lawan. Hati-hati. Wah, Kabur. Apa? Udah gua bilang, hah? Lu jangan coba teriak-teriak. Ambil kasak. Ambil kasak. Udah gua bilang jangan teriak lu. Lu ada yang teriak gua bunuh mati lu. Hei! Sini! Jangan! Sudah! Ini hari! Hah? Ayo! Ayo! Aduh, Pak Centeng, Pak Mandor gimana ini? Aduh. Harta saya udah diambil semua. Ya, mohon maaf juragan. Tapi Pak Centeng apa Mandor nggak kenapa-napa ini? Nggak apa-apa ini mah. Bawa ke rumah sakit paling berdarah, paling dijahit 12 jahitan. Oh. Ya udah kalau gini nih. Doi. Kita bawa nih Pak Centeng sama Mandor ke rumah sakit ya. Kita obatin dulu. Ini pengobatan gue juga gimana lecet tuh. Itu juga sama. Gue dibanting. Lecet beneran. Duit mah gampang dicari juragan. Aduh, mulus-mulus jadi gopak. Nyawa kita semua selamat juragan. Iya benar itu. Iya benar. Ya udah sekarang kita berangkat ke rumah sakit ya. Ayo, ya, ya. Ramai amat ini rumahnya. Kampung Robaman sampai kelihatan orangnya. Ya, saya yang disebut Juragan Kosim. Orang yang udah ternama, terkenal, orang paling kaya. Ya, kesehari-hariannya Juragan Kosim memutar gilingkan duit alias rentenir ternama. Jadi orang yang minjem duit sama Juragan Kosim, minjem 1 juta balikin 1,5, bunganya lain, hariannya lain. Orang kaya mah bebas. Saya ucapin selamat datang buat ya Juragan Kosim, harta berlimpah, banda banyak, istri cantik. Kayaknya hari ini Juragan Kosim cuma punya 1 istri sama 1 anak. Ada baiknya kita nggak usah makin tunggu lama. Kita panggil istri saya nih, asal tahu ini istri boleh berebut. Berebutnya di mana? Ya. Ah. Pengen tahu berebutnya di mana? Di gombolan pohon bambu. Berantem dulu sama kolong kopek. Ya, selamat datang buat Bapak RW Wawi bersama jajaran yang ada di samping. Ya, gue panggil aja dah bini gue. Mami. Iya, Pi. Mami. Iya, Pi. Astagfirullahaladzim. Waduh. Mami habis dari mana? Habis belanja, Pi. Oh. Gua kata gua bini gua cakep. Kayak orang Afghanistan. Kasih hello dong, Mami. Halo semua penonton. Ini saya punya bini, Bu. Dapatnya boleh berebut. Berebut sama kolong kopek. Mami lagi ngapain di dalam? Lagi ngitung duit, Pi. Oh, duit yang di lemari? Iya. Aman? Aman, Pi. Mami mendingan sapa tuh masyarakat kampung Robamban. Iya, Pi. Bilangin kalau mau minjem duit sama Mami. Halo semua kampung Rawabamban. Jangan lupa ya minjem duit sama saya. Kasih senyum dong, kasih senyum. Bu, saya punya bini zaman sekarang tuh pakai apa? Pakai jaro behel. Saking behelnya kecakepan, begitu dicabut giginya nyangkut. Besok beli yang bagusan, Mi. Iya, Pi. Ini anak kita mana anak kita? Ada, Pi, di kamar lagi belajar. Coba panggil anak kita. Din. Nadine. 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 Ini kalau ketawanya sambil nyawer enak nih. Iya, Mi. Bang Irwa ganti nih. Manggil-manggil. Anak siapa itu? Anak saya, Pok, biarin memperbaiki keturunan. Bini saya cantik, saya mah kagak biasa. Tuh anak saya cantik. Nadine ngapain di dalam? Lagi main laptop, Pi, yang ada gambar apelnya. Oh, yang gerobak. Iya. Apple itu. Tuh mami lihat perhiasannya tuh. Waduh. Boleh kali beliin. Ntar Nadine kita beli. Duit papi masih banyak. Duit papi masih banyak. Nih, sekarang begini Mi, Din. Karena papi hartanya berlimpah, tagih banyak. Rasa-rasanya kayak papi mau buka lowongan kerja buat nagih-nagihin masyarakat kampung Rawabamban yang pada utang sama rentenir, terlalu tagih-tagihin. Iya, boleh Mi? Oh terserah, mikir dong. Ini orang protes, banyak netizen protes, emang apa katanya jadi bininya Anies. Ini unik jadi aksesoris saya di dalam. Nih, sambil nunggu Bang Jambrong, Mami kan lagi ngitung duit. Iya, Pi. Mami ngitung duit aja dulu. Masuk ke dalam. Iya, Pi. Din. Nadine, lanjut bantuin Papi. Papi mau mandi, badan pada gerah ini. Iya, Pi. Pasakin air hangat. Oke. Ya. Ya. Udah. Ya, Bang. Anak, lu mau minta nomor HP-nya? Mana? Bukan. Gua boleh berbuat sama kolong kopek itu. Mana? Siapa? Ya aja sama aja. Anak mah ngambil ke tukang keromong tuh kan. Iya, emang udah dapet Bang dia mah. Makanya saya bilang Bang, itu memang kita pilih. Ini dari Sanggar Sirabin orang pilihan semua. Ya, cakep, anak mah cakep itu kan. Waduh, Bang Cantel kalau mau ntar saya kasih, saya paketin ke rumah. Ya sambil menunggu datangnya karyawan yang ingin melamar ke tempat saya tempat tinggal. Ada lagi saya mau masuk dulu sambil rebahan mau mandi biar adem. Waduh, tadinya kita mau makan enak, gara-gara pimpinan kita kena gilok, jadi masuk wasada wasani kita. Waduh, gagal lagi dah kita makan enak dah. Hey. Lu pada ngomongin apa? Tuh, si Pelon tadi. Pelon nih, lu ngomong apa? Lu yang ngomong, gua lu. Sial. Buset, gua mau maiti tadi, mau maiti. Lu enak amat lu. Tadi dia ngomongin abang, katanya udah mau mati. Lantaran duit habis buat iya, berobat gua. Bener. Pakai lu pada ngomong. Enak amat tuh manusia. Sini lu. Jadi anak gua lu. Ya. Lu jangan ngeruat aja, yang penting gua selamat. Ya begitunya sih benar. Ya cuman kita ya pri lagi aja ini. Nih. Iya dah. Luka bacok. Oh. 17 jahitan. Wasada wasani. Buset. Yang penting mah udah baik. Iya, itunya mah udah penting udah. Ya. Masalah duit mah lu jangan khawatir. Oh, percaya begini. Iya. Kita gagal ngerampok peribahasa kata duit habis buat berobat gua. Terus ini hari ke rumah Juragan Kosim kita minta kerjaan. Oh, ke rumah Juragan Kosim. Lu tahu kan Juragan Kosim? Betul. Nah, dia mah rentenir. Oh, rentenir. Ah, iya. Waduh. Orang utang 100.000 bisa jadi 300.000. Waduh. Wah, 500 jadi 1 juta. Waduh. Udah jelas dia mah kaya. Makanya besok lu jangan main yayasan lu ya berdua lu. Hah? Masyarakat kampung Rawabamban mudah-mudahan mah jangan ada yang minjem sama rentenir. Betul. Iya. Iya. Sekarang begini. Coba bagaimana, Bang? Hah? Ini hari ke rumah Juragan Kosim kita iya. minta kerjaan. Siapa tahu ada kerjaan buat kita. Betul. Ayo. Ayo. Berangkat. Jalan. Gue di belakang. Apa bener lu? Apa aja udah. Nih, udah sampai di rumah juragan. Oh, ini udah sampai rumah juragan. Oh, rumahnya, lo lihat rumahnya. Wah, oh, apa yang bening jasa itu? Betul. Lu mah orang susah. Iya, kita mah orang susah. Batu sepotong dikacain. Iya, lu mah. Tuh. Wah. Waduh, ada saudara saya. Ini dari Ceper Bersatu. Iya. Bang Marwan. Bang Yandi. Waduh. Kagak ada kali goceng mah. Udah halus. Hah? Korek lagi. Gua ngerokok kagak. Lor. Killer. Iya. Ini udah sampai di rumah juragan. Oh, udah sampai nih. Iya. Minggir, biar gue yang ngetok ini mah. Ayo. Ya. Lu minggir. Lu minggir. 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 Aduh. Dia mah kawan gua. Lu sonoan dikit, gua jatuh nih. Tuh, tuh. Sonoan. Nah. Juragan. Juragan Kosim. Iya. Kan? Saya. Woi, Juragan Kosim. Hei, nih, Brong. Jamrong. Masa lo. Sehat, Brong? Waduh, sehat. Ini lo mari sama siapa? Oh, saya kedatangan saya kemari bukan sendiri. Oh, bukan sendiri. Melainkan bersama kawan. Sama siapa? Nih, woi anak-anakan. Siapa ini? Killer. Killer. Ah. Raja kejam, raja tega. Oh, makan paling banyak. Makan paling banyak. Gemuk mah kagak. Cocok. Pelor. Pelor. Raja Molor. Oh, Raja Molor. Oh, lihat buncit, busung lapar. Coba kita ukur. Oh, masih ada orang. Lu jangan ketawa kan. Lenong kan. Iya, gua kagak kelihatan muka lu masih hitam. Si Cemong. Iya. Oh. Oh, Cemong. Daerah Benda. Pagi makan, sore gagak. Oh, iya, si Cemong lemah kalau digoda janda. Ah. Salaman dulu, Bang. Aduh. Gini, Bro. Iya, juragan. Maksud dan tujuan lu datang ke rumah gua tahu. Tapi gua kagak paham apa tujuan lu. Oh, jadi juragan pengen tahu kedatangan saya kemari? Iya. Ya, begini juragan. Juragan kan tahu. Iya. Hidup saya itu sebagai penyamun, iya, ngebegal, ngerampok udah jadi kerjaan saya. Iya, gua tahu. Berhubung sekarang lagi banyak razia, razia narkoba, ya razia orang jelek, orang jahat, pada tangkepin. Iya. Iya. Apa salahnya? Juragan kan kawan saya. Oh. Ya. Jadi datangnya saya kemari, saya mau minta kerjaan. Oh, jadi lu datang kemari mau minta kerjaan? Betul. Sama gua. Iya, juragan. Bro. Hah? Kebetulan tadi gua udah ngomong sama bini gua. Iya. Kata si mami nggak apa-apa nerima karyawan. Kebetulan lu ada datang bersama kawan datang kemari ngelamar gua, terima, Bro. Oh. Iya. Iya. Diem-diem lu mah. Lu diem-diem aja. Ini mau urusan pimpinan. Pimpinan. Gimana kan? Bro. Iya. Gua punya tagihan. Selama 3 tahun dia nggak pernah bayar. Oh, selama 3 tahun dia nggak pernah bayar. Kagak. Jangankan bunganya. Bunganya. Jangankan bunganya, apalagi hariannya juga enggak. Kagak dibayar. Waduh, kurang ajar tuh orang. Jadi kalau lu tahu kan minjam sama gua. Iya. 1 juta bisa jatuh 1,5 juta. Lah iya, udah jelas. Siapa yang kena juragan Kosim? 3 tahun bayangin, Bro. Oh, 3 tahun. Iya. 160 hari 1 tahun. Iya. Dikali 3 tahun. Utangnya berapa? Pinter juga matematika. Oh, iya. Yeah. Sialnya anak gegares mulu. Lo makan mulu lo. Jadi begini, Bro, singkat cerita. Hah? Waktu tempo hari Sindur datang ke rumah gua. Minjem duit. Oh, si Nur yang di pinggir kali Sungsit. Pinggir kali Sungsit. Iya. Yang rumahnya rada pojokan. Iya, yang rada-rada gembel begitu. Iya. Hah? Alasannya katanya lakinya sakit. Nah, terus? Buat operasi. Oh, pinjam duit dia buat operasi lakinya. Iya. Berapa? 10 juta. 10 juta. Iya. Yang pertama. Yang pertama. Nah, terus? Begitu dia pulang nangis-nangis balik lagi kemari nambah 30 juta. Lantaran apa? Lakinya dioperasi kurang duitnya. Oh, mau dioperasi. Iya, lu tahu kan. Rumah sakit mitra keluarga. Oh iya. Mahal. Mahal. Hal. Jadi begini bro. Itu si Nur ditagihnya susah. Gua pengen ngutus lu nih, gua suruh lu, gua terima kerja di tempat gua. Lu tagih duit gua yang 40 juta sama si Nur. Andai kata dia nggak mau bayar. Kalau dia nggak bayar gampang bro. Hah? Itu tempo hari dia ngomong sama gua ngasih tempo 1 bulan. Hah? Kalau dia kagak bayar, sertifikatnya ada di rumah katanya. Oh, sertifikatnya ambil. Iya. Hah? Tapi ada surat perjanjian ada? Surat perjanjian ada di dalam. Hah? Cuman robek. Oh, tenang itu mah. Iya kan lu tahu sendiri, gua merentenir kagak ada jaminan apa-apa. Oh, tapi kan uang sedikit itu. Iya. Itu nominalnya 40 juta. 40 juta. Buset, belum dibayar. Yeah. Waduh. Ji, tukang gendang minta kopi. Kopi. Ih, lapar kali, romanya galak. Ah. Jadi tugas lu. Hah? Lu tagih tuh si Nur. Hah? Sampai dapet. Oh. Andai kata ditagih nggak dapet, sita rumahnya. Sita rumahnya, ambil sertifikatnya. Ambil sertifikatnya. Oh, tenang itu mah. Serahin sama si Jamrong. Sanggup? Sanggup, masalah buset malu. Di bang kerjaan begitu nagih. Hah, pak kadik batang lehernya. Kan lu punya anak buah serem-serem nih. Iya. Gue yakin begitu lu datengin si Nur dia bayar. Oh, udah pasti. Iya. Serahin sama si Jamrong dan kawan-kawannya. Pokoknya lu tagih sampai dapat. Dapat nggak dapat, apa yang ada di rumah ambil. Ambil. Sertifikat paling utama. Udah tenang. Ini hari, anak-anak kan, kita dapat kerjaan. Kita nagih di rumah si Nur yang rumahnya di pinggir kali. Hah? Ini hari kita berangkat. Ayo coba. Tadi dulu. Gue tahu nih lu. Oh, iya anak gua. Oh iya. Oh, mau. Minta panitia sama betadin. Oh iya. Nih bro, gue paham maksud lo. Oh, orang kaya. Oh. Nih transport buat lo. Ini baru awal. Akhir mentar bagaimana panitia aja. Majuta. Iya, majuta. 70. Majuta. Malu juta mau lu. Majuta. Udah, tenang. Hah? Beres. Duit udah sama kita. Udah. Buset, tipe ngerokok mah halus. Iya. Nih, kalau lu pengen tahu mah ini mau properti duit-duitan. Iya lo, kalau kagak dibilang sama Jamrong duit-duitan teh pada mau. Kakak minta saweran, duit bagi-bagi tuh. Duit-duitan tuh. Iya. Sial. Ntar aja dikata gua ngantongin duit aja banyak. Bang Nosin, Bang RT, ini kode keras ini. Kode keras. Percuma gua punya RW. Tadi. Iya. Lah. Mana? Tuh. Tuh. Dari Bapak RW Wawi 06. Oh, Bapak RW Wawi makasih. Asli. Bersama Bang Riki. Itu sedikit, itu kali ini. Itu apa? Oh, iya. Banyak ya? Iya, enggak boleh megang duit. Iya, itu mah cuma 2 ya? Ini mah banyak. Iya. Pinter. Biar kata sempit juga pinter dia mau otaknya. Makan paling banyak lagi. Iya. Hah? Udah juragan bikin aja. Iya, lu ini hari nggak usah lama. Hei anak-anak kan, ayo kita berangkat ke pinggir kali Sungsit. Ya, juragan. Iya. Saya berangkat. Hati-hati di jalan. Ayo. Iya. Emang berangkat ya? Tenang. Saya kabarin nanti hasilnya. Iya. Berangkat ke rumah Ponur. Iya, ibu-ibu. Karena Bang Jamrong bersama kawan-kawan mau nagih ke tempat si Nur, ada baiknya saya nunggu hasil Bang Jamrong masuk ke dalam. Coba. Lah cemong, lu makan paling banyak jalan met. Kali cetek pas gua turun, Buset. Nih, cemong, kita udah sampai di rumahnya si Nur. Pinggir kali Sungsit. Ini hari pelor mana pelor? Pelor, lu gedor pintunya pelor. Hah? Lu tanya si Nur. Oh, saya yang gedor bang. Minggir lor. Assalamualaikum. Iya. Bu. Iya bang. Keluar bu. Siapa ya? Keluar bu. Iya bang. Bu. Iya. Ini hari Bu nggak tahu siapa saya. Yang jelas saya diperintahkan oleh Juragan Kosim buat nagih utang Bu. Bang, ayah belum ada duit ya bang ya. Ntar aja kalau ada pasti dibayar. Bu nggak ada duit. Lo jago, masa dibilang begitu? Bu. Iya. Udah berapa tahun kok kagak bayar utang Juragan Kosim? Ini hari saya kagak mau tahu, ini harus bayar utang. Iya bang, saya tahu. Nanti saya bayar kalau anak saya udah kerja. Kalau begini po, kalau empo nggak mau bayar utang, empo tanda tanganin ini surat di atas materai rumah empo akan saya sita. Nanti saya mau tinggal di mana bang? Lah saya mah kagak mau tahu itu urusan. Saya minta waktu bang. Wah udah kagak bisa po. Masuk, tolong matang, Siti, tolong mati. Ampun bang, ampun bang. Wow. Ini hari penandatangan surat di atas materai, tinggalin beres. Hah? Jangan sampai kesabaran saya habis, Pok. Saya minta waktu. Hah? Bangun, Pok, bangun. Bayar. Masuk, tolong masuk. Panggung sampai pada jebol nih. Weh, lu tanggung jawab, weh. Hei, anak muda. Iya bang. Siapa lu berani-berani ngalangin perbuatan gua? Bang. Saya Muhammad Yusuf bang, anak yang Pok Nur bang. Si Yusuf, anaknya si Nur. Oh, lu anaknya si Nur? Iya bang. Sup. Iya. Lu mau ngalangin perbuatan gua? Sup. Bang. Bilangin sama malu. Iya bang. Lebih baik tanda tangan surat. Mana surat? Coba ambil sepotong. Hah? Ini panitia kurang properti. Gua udah bilang sama si Mbe. Udah tenang, itu mah udah beres. Halus pegang dulu. Sob. Iya bang. Sini dong. Nah. Iya, bang. Bilangin sama malu. Hah? Lebih baik tanda tangan. Hah? Lu angkat kaki dari mari berserta malu dan ade lu. Bang. Hah? Kalau saya angkat kaki di rumah, saya mau tinggal di mana bang? Oh itu mah udah terserah lu. Lu mau jadi gembel, mau jadi gelandangan, lu nyari kontrakan, lu silakan aja. Bang, hah? Saya minta waktu bang. Saya pasti bakal lunasin bang. Apabila kambing saya tuh yang 5 ekor dijual bang. Kambing, Jakarta pakai kambing, punya kambing 5 ekor. Lu, hei, kambing 5 ekor seekor 1 juta, hah? 5 ekor 5 juta, utangnya aja 40 juta. Bunganya kagak, hariannya kagak. Buset. Kalau asal lu tahu, malu utangnya urus leher. Hah? Kolep dikit lagi. Bang. Hah? Saya minta waktu bang sama bang. Pasti bakal saya lunasin semua itu bang utang mas saya bang apabila saya udah kerja bang. Oh, kagak bisa Sob. Hah? Bang. Sob sekarang begini. Bilang sama malu, mau bayar apa kagak? Bang, saya minta waktu bang. Pasti saya bakal lunasin utang mas saya bang. Oh, kagak bisa. Kurang ajar lo. Udah gua katakan aman lo, mendingan orang tua lo suruh tanda tangan. Hei, Sup. Iya bang. Tega. Oh, berani lu, hah? Ngelawan sama gua, hah? Tarik napas lu yang panjang, Sup. Bang, semut aja bisa gigit, apalagi saya sebagai manusia, Bang. Oh, semut yang kecil bisa gigit. Bang, saya dilahirkan dan dibesarkan orang tua saya, Bang. Saya malu apabila saya nggak bisa membela orang tua saya, Bang. Oh, lu malu kalau lu nggak bisa bela orang tua lu. Iya, Bang. Hah? Ini nyari saya bakal bela orang tua saya, Bang. Oh. Hah? Jadi gua seksa lu kagak terima. Kagak terima saya, Bang. Hah? Hah? Orang tua lu. Hah? Jadi lu mau bela? Saya mau bela, Bang, orang tua saya ini hari, Bang. Oh, gede nyalinya. Sup, gua katakan sekali lagi, Sup. Lebih baik lu minta tanda tangan orang tua lu nih, tanda tangan surat. Hah? Lu angkat kaki dari mari, Sup. Nggak bisa, Bang. Apabila tuh surat saya tanda tanganin, saya mau tinggal di mana, Bang? Wah, lu mau keras. Ini hari keras, gua Bang. dekat maut ini mau nyehol. Nih gua nih. Ayo. Habisin lu. Hati-hati anak-anakan. Lawan, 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 lawan. Iya. Awas. Hati-hati, Ler. Hah? Wayang mana, wayang mana? Ayo killer, jangan putuh. Ayo. Ah, ah. Hati-hati anak-anak. Aduh. Wayang mana, wayang mana? RW Sarip mana orangnya? Mana? Bapak RW Sarip mana orangnya? Ayo anak-anak, jangan pantang mundur. Awas kiler, kiler, pasang kuda-kuda kiler. Hei, anak-anak, hah? Ini hari lu buang ke kali Cisadane, hah? Mayatnya lu buang, hah? Lu cacak-cacak. Hei Siti, sudut. Ampun bang, Siti, ampun bang, ampun. Udah gua katakan, ya? Hah? Malu, mana kertas suratnya? Hei! Saya janji, Bang. Astagfirullahaladzim. Ada apa, Neng? Ada apa, Neng? Ibu saya. Kenapa? Dibunuh sama orang. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Yang sabar, Neng ya. Semua manusia pasti akan meninggal. Ya, yang sabar. Ya sudah gini aja, Neng. Kita bawa aja. Ya, Neng ya. Sabar, Neng. Thank you. Saya yang dipanggil si Kohar atau biasa disebut si Jago Merem. Kohar di sini tidak sendiri, melainkan bersama dua orang anak. Ya, sebelum saya panggil dua orang anak saya mau olahraga dulu. Hentakan kaki, golengkan badan, kir pendapat bagaimana mestinya. Ya, cukup tidak kurang satu apa. Baik, ini hari saya panggil kedua anak saya. Man, Ben. Iya, Pak. Wortel. Lu pada ngapain aja di dalam? Baru rebahan tadi. Lu? Oh, tiduran. Cules-cules banget lu jadi anak muda. Ini hari bapak lu pengen ngopi sama singkong rebus. Iya. Lu, gue tugasin ambil gue singkong di kali, pinggir kali sana, lu cabut, yang gede-gede. Oh, yang pinggir kali gede banget, Bang. Iya, lu cabut sekarang. Yang dekat sawah bukan, Bang? Ah, iya itu lu tahu. Oh, di kebun kita. Oke, Bang. Man, bikin bapak lu kopi. Rasa-rasanya enak kan ngopi gini hari. Ini sekarang berangkat nggak, Bang? Ya, lu berangkat sekarang. Oh, ya udah. Saya pamit ya, Pak. Nyabut singkong lu. Ya, sebelum sambil nunggu kopi matang singkong datang, saya mau mandi dulu. Renggang aku, kangkung sebiji saya arifin. Nasib kurang beruntung punya pacar diambil orang. Nasib kurang beruntung punya pacar diambil orang. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung, kangkung sebiji saya arifin. Cik. Tadi bapak ayah nyuruh ngambil singkong. Nah, katanya singkongnya gede-gede. Ayah mau ngambil dulu singkongnya. Coba yang ini. Buset, ini mah bukan singkong. Ini apaan ini? Coba lihat. Buset, ubi tembuk itu mah. Coba yang ini, singkongnya gede bener ini. Coba. Wah, buset. Ini mah cacing kremi. Aduh. Saya bingung ini. Saya bingung ini mau ngapain. Bapak ayah nyuruh ngambil singkong gede-gede banget, singkongnya pada tembuhuk. Aduh, capek, ayah duduk dulu dah. Aduh, kalau ayah nggak nurutin baba ayah masuk neraka ntar ayah ya. Aduh, laknat sama baba mah nggak boleh, dosa. Kalau kagak diturutin diomelinnya, saya sampai kamar mandi pecah. Apanya? Airnya pecah. Dah ini. Capek bener ngambil singkong. Aduh. Tolong. Enak ini kalau minum. Tolong. Ah, ada yang minta tolong. Tong, ada yang minta tolong ya? Iya. Di mana, Tong? Tolong. Lah, kubur lu. Gimana? Tolong. Masya Allah. Tolong. Ini dia nih. Tolong. Bang, kenapa, Bang? Bang, ya Allah, lu Bang. Ini sebel gua, Bang. Ayo, Bang, ikut ayo ke rumah ayo, Bang. Ketemu bapak ayo, ayo, Bang. Ini udah sampai di rumah ayah, Bang. Tolong. Assalamualaikum, Mbak. Tolong. Mbak. Dah bapak gua lama bener. Budak kali ya. Mbak. Mbak. Tolong. Mbak buruan, Mbak. Aduh, keburu mati nih anak orang, Mbak. Tolong. Aduh, Mbak. Tolong. Bim. Iya, Mbak. Lu gue suruh nyambut singkong, mana singkongnya? Lah, kagak keburu, Mbak. Lah ini lu bawa orang sakit begini nih, malah lukanya parah begini Lah lagi. justru kalau saya kagak tolongin mah mati di jalan ini, Mbak. Aduh. Ini luka-lukanya parah ini. Iya, Lu Pak. udah lu obatin dah. Ya udah saya obatin dulu di dalam ya, Pak ya. Obatin dulu. Oh iya, Pak. Man. Keluar, Man. Iya, Pak. Kopi gua mana, Man? Belum mateng airnya. Belum mateng. Iya. Ono tadi adek lu gue suruh nyabut singkong mau bawa orang sakit kemarin. Lah terus dia di mana? Lagi diobatin. Coba lu lengok dulu tuh anak. Coba lu lengok dulu tuh anak. Keadaannya gimana? Man, Win. Iya, Pak. Coba kemari. Ada apa, Pak? Gimana tuh keadaan anak? Alhamdulillah udah baik. Oh, udah baik kan? Iya, tadi saya tempelin ini daun kecoa. Oh, lu udah obatin? Udah, Pak. Coba bawa kemari tuh anak, gue pengen lihat keadaannya. Bang. Bang. Oi, Bang. Bang Usup. Bang. Dipanggil Bapak Ayah nih. Bang, dipanggil Bapak Ayah. Ini lu asal lu dari mana, Tong? Asal saya dari Kampung Robamban, Jang. Oh, Kampung Robamban yang di seberang sono? Iya, betul, Jang. Oh. Kira-kira nama lu siapa, Tong? Nama saya Muhammad Yusuf, Jang. Oh, Muhammad Yusuf? Iya, Jang, Muhammad Yusuf. Ini gua mau tanya, lu kenapa kejadian bisa sampai kayak gini? Waduh. Ceritanya panjang, Jang, sebenarnya. Jang. Coba lu jelasin. Sebenarnya beberapa hari yang lalu, rumah saya ditagih sama rentenir, Jang. Oh, rentenir? Iya, Jang. Terus? Ditagih lantaran mas saya punya utang 40 juta. Oh, 40 juta? Iya, Jang. Buat apa kira-kira sih? Jadi mas saya sebelum almarhum bapak saya itu sakit-sakitan, Jang. Jadi mas saya minjem pertama 10 buat perobatan. Lalu? Ternyata nggak sembuh, Jang, penyakit bapak saya. Akhirnya bapak saya dioperasi dan mas saya minjem lagi, Jang. Oh, minjem lagi malu? Minjem lagi 30 juta, Jang. Oh, sama siapa kira-kira, Sup? Mas saya minjem sama Juragan Kosim, Jang. Juragan Kosim? Iya, Jang. Sup, si Kosim itu rentenir. Iya, Jang. Minjem 100 jadi 1000. Minjem 500 jadi 2000. Iya, Jang. Begitu, Sup. Ini kira-kira keadaan lu udah mendingan? Alhamdulillah udah mendingan, Jang. Lu mau gue mandiin, Sup? Mandiin, Jang? Iya. Biar lebih sehat lagi, biar lebih fit lagi. Mau, Jang, saya, Jang. Ayo, kalau ini hari kita mandiin, kita berangkat sekarang juga. Mandi sekarang. Selesai juga mainin tuh anak. Zup? Iya, Jang. Iya, Jang. Mari, Sup. Bagaimana, Sup? Setelah gue mandiin? Jang, bener Jang, Jang mandiin badan saya serasa berenergi, Jang. Jangan dikantongin. Oh. Serasa kuat lagi, Jang. Berstamina. Ya. Berstamina, Jang. Itu baru dalamannya doang, Sup. Sup, sebagai laki-laki lu harus punya ilmu bela diri, Sup. Bela diri maksudnya, Jang? Silat, Sup. Silat. Iya, jadi saya kudu bisa silat, Jang. Harus bisa silat, Sup. Saya mau, Jang, belajar, Jang. Ini hari. Ini hari mau lu belajar? Iya, saya mau, Jang. Ayo kita belajar. Ayo. Cukup, Jang. Pinter juga lu, Sup. Cepet tanggap lu otak lu. Alhamdulillah, Jang. Itu baru kembangan doang, Sup. Ini baru kembangannya, Jang. Kembangannya doang. Ini hari lu bakal tes sama anak gua. Hah? Gua tes sama anak gua. Dites, Jang. Gua tes biar gua yakin. Iya, boleh, Jang, boleh. Biar gua yakin. Boleh, Jang. Man. Jadi begini, Man. Susup luaran udah, dalaman udah. Ini hari gue pengen lihat, coba lu tes susup. Udah botol permainan lu, Sup. Udah botol permainan lu. Iya, Jang. Ini ngomong-ngomong gue mau tanya sama lu. Iya, Jang. Rasa kekhawatiran gue akan keluarga lu nih. Lepas lu gak kangen sama keluarga lu? Kalau dibilang kangen, Jang, setelah kejadian itu saya sangat kangen dan khawatir sama keluarga saya, Jang. Iya. Terus apa rencana lu? Ini hari sebenarnya saya mau nengokin, Jang, keluarga saya, Jang. Saya sangat-sangat khawatir, Jang, sama keluarga saya, Jang. Oh, jadi ini hari lu menengokin? Iya, Jang, saya mau nengokin keluarga saya. Ayo, Sup, gua khawatir terjadi apa-apa sama keluarga lu. Iya, ini hari gua temenin lu. Jang mau nemenin saya, Jang? Gua temenin lu, menemani keluarga lu. Saya sangat-sangat terima kasih, Jang. Ya udah, kapan waktu kita berangkat, Jang? Sekarang, Cup, kita berangkat. Sekarang kita berangkat. Sekarang kita berangkat. Ayo, Jang. Bentar. Him. Keluar, Him. Him. Iya, Pak. Ini hari gue mau nemenin Bang Usup menemui keluarganya. Iya, Pak. Lu jaga baik-baik di rumah. Iya, Pak. Jangan sampai kemana-mana lu. Ini abang lu gue mau bawa. Iya. Gue mau bawa bertiga ke sana. Iya, Pak. Ayo, Sup. Ini hari kita berangkat. Iya. Berangkat. Hati-hati ya, Pak. Hati-hati, Bang. Hati-hati di jalan, Bang. Ayo. Iya, mumpung bapak ayah lagi nganterin Bang Usup, ayah mau lanjut nonton Marsha and the Bear dulu. Bye bye penontonku. Colek sih. Nik. Peler kita makan enak kagak tahu lagi nih Bang. Iya, kagak ada tulangnya. Tahu mah. Tempe juga sama. Cuman biji doang. Juragan Kosim. Good. Gan. Gak. Iya. Keluar nih gua. Oh, iya. Oh. Waduh. Roman-romannya bawa hasil bro. Gerah. Ganggu aja lu, gua lagi istirahat jogging gua. Orang kaya mah jam segini tidur juga enak. Aduh. Kalau kita mah orang susah jam segini pikirin buat besok pagi makan apa. Bro. Wah, iya juragan. Udah begini udah. Oh, tenang. Udah. Udah begini aja sampai pagi gua. Kagak begini. Gegares mah kagak. Gua kayaknya ngeliat muka lu berempat semeringa-semeringa kayak ada hasil nih bro. Oh, wah, juragan. Iya. Pasti kita ceria. Oh. Ya, muka kita mah kagak asem. Makan enak. Ya, dagingnya nggak ada tulangnya apa? Nih Gan. Iya. Kedatangan saya mau laporan. Oh, lo mau laporan? Dari mana datang itu? Dari mana? Siapa? Weh, ini kertas. Anak kecil nggak boleh megang duit. Weh, bro. Gua tadi di belakang lagi jogging. Iya. Itu make sound system si Gopur Entertainment. Oh. Ganggu aja lu pada datang ke rumah gua. Oh iya. Salonnya enak itu. Enak cuma gurih. Iya. Sedap. Buat karaoke juga bagus. Wah, suara si Anis aja sampai cakep. Buset. Promo lagi aja Abang Gopur. Ya. Buset. Gua iklanin terus. Weh, masuk kutub ini mah, masuk kutub. Live streaming ya. Live streaming. Waduh. Ya. Bini. Weh, ditimbang. Dia mau kawin lagi. Bininya dikayutin, dikali sungsit. Iya. Buset, udah tenang. Ada goceng. Pegang goceng buat lu. Hah? Kalau duit mah gua duit. Gan. Ya, kedatangan saya kemari saya mau laporan. Oh, lu mau lapor? Nih, hasil. Hah? Tanda tangan dia. Udah dikosongin. Udah dikosongin. Udah pergi orangnya, udah pergi. Secepatnya bro, karena ada investor masuk ke gua. Itu rumah mau dijadikan Alpamidi. Oh, Alpamidi promosi lagi aja lu. Bukan, gua mah tujuannya biar lu pada bisa kerja. Swalayan. Lah kan lu tahu Juragan Kosim manowahan aja kan anak-anak gua suruh parkir. Iya. Apalagi lu gua suruh nyari duit. Oh. Jadi gimana? Iya. Oh, udah hasil. Udah hasil bro. Ini kerja yang maksimal. Nah, kalau memang sudah berhasil, berarti sesuai dong. Iya. Tambahan. Gua tambahin bro. Ada sial. Gua mulu kayaknya. Sampai dalam banget ngerogohnya. Gua padahal benang. Miring kali, miring ada yang miring. Oh, ngegeser. Ini gua tambahin. Ini bukan duit properti. Iya. Percaya Juragan Kosim mah. Minjem lu dah. Weh, beneran. Persenan ini mah persen. Kita beli gulali. Cukup gulali keceban. Iya, kita ngejiratin aja. Iya. Kenyang pokoknya lu labotin aja tuh. Iya. Gulali ya. Nih, berhubung ini udah hasil. Ngomong-ngomong lu udah pada ngopi belum? Belum. Gue panggil anak gue ya. Anak gue apa bini gue panggil? Jangan, bini mah jangan. Anak. Lu bisa banget ya. Anak. Emang gua kagak salah miara bina biang. Betul. Oplosan itu. Den. Naden. Papi panggil sini. Den, salaman dulu maunya bro. Bro, salaman sama anak gua. Anak gua. Waduh, botok banget rumahnya, bagusan anaknya daripada emaknya. Hah? Anak ini kan. Biasanya kalau anaknya keluar, emaknya gua panggil lagi keluar. Meh. Ah. Masih sayur. Mana? Woi, kecokrek ya, kecokrek. Aduh. Wah, itu rumah mau dijadikan Alfamidi. Oh, Alfamidi promosi lagi aja lu. Bukan. Woi, persenan mah, persenan. Buset, kita beli gulali. Cukup gulali juga cepan. Iya, kita beli gulali. Iya, kenyang pokoknya lu lamotin aja tuh gulali ya. Nih, berhubung ini udah hasil. Ngomong-ngomong lu udah pada ngopi belum? Belum. Gue panggil anak gue ya. Anak gue apa bini gue panggil? Bini. Anak. Lu bisa banget lu. Ya anak boleh anak. Anak. Emang gue kagak salam ya Rebina biang. Oplosan itu. Aduh. Iya. Oh, wow, amazing, wow, beautiful. Mami. Kirain si Asih. Si Jamrong romane girang banget ngeliat Mami. Iya kali punya bini kayak gini kali Pi. Juragan. Set. Ini dapat wadon di mana juragan? Botol banget ini. Gua udah bilang, gua dapet dia itu gua boleh berebut. Ya. Wadah. Dia kalau siang juga dagang kopi dia, sama jualan terpal. Set. Ini juragan. Weh, udah lu jangan ngebully bini gua lah, kan gua juragan. Gan, ini dapat bini di mana ini Gan? Ini dapat bini gua. Kemarin gua lagi jalan-jalan ke Monas. Iya, terus? Itu orang ngempet aja. Oh, ngempet. Gua cakep banget, gua aja namanya udah kepalang ya, Meh. Oh, iya. Udah jatuh cinta gua sama dia. Oh. Nyonya ya. Mah cakep banget. Dia doang no yang jelek no, dia yang jelek. Ya. Ya. Istri. Ya. Tuh. Anis lu mimpi apa lu? Sayang. Iya, kemarin katanya boleh berebut. Hah? Iya, ono di duta. Sama security. Lah ada RT Rodi ilmu. Hah? Ada RT Rodi. Oh iya, ada RT Rodi mana? Iya. Hah? Ini gua bini boleh ngerebut dari komandan security duta. Oh iya. Bang Nanto ini bini gua rebut. Oh, Bang Nanto. Cuman belum sempet jadi bini. Iya, pacarnya. Bukan. Habis apa? Bang Nanto diuber-uber mulu sama dia, diuber-uber. Oh, diuber-uber mulu. Buset. Ketua Sirabin. Ketua Sirabin. Danru. Danru. Oh, mana Bang Nanto? Oh. Waduh. Kagak ngeluarin sekali dia kantongnya. Iya. Dia padahal sama bininya berdua belum gajian kali ya. Gan? Iya, siap. Jadi begini, berhubung itu udah hasil, ya kita dan kawan-kawan mau istirahat dulu. Dulu. Iya, gimana? Sebelum lu gue suruh istirahat nih, kayaknya gue berat banget nih megang sertifikat. Meh, taruh sertifikat di lemari paling atas. Ya. Lu ngapa manggut aja? Din, Bang Jambong mau istirahat, Papi juga mau istirahat. Kita istirahat. Lu mau istirahat di mana, Bro? Biasa di balik. Oh, di balik. Di bawah pohon nggak jadi ngopi. Ya. Duit masih ada? Oh, tenang. Udah halus itu mah. Iya dah. Iya. Bagaimana? Anak-anakan. Ayo, kita istirahat bawah pohon jambu di balik. Iya, rebah-rebahan. Saya istirahat dulu. Iya. Aduh, emang yang aneh dari anak sama emaknya apaan sih? Cantik. Iya. Weh, lu kira res-resan. Ini makanya gue cari bini yang cakep, gue memperbaiki keturunan. 08 berapa Din? Ntar ke belakang melayar aja kata. Berarti nggak ada yang beda kan ya sama mamanya? Ya udah Din, mami naik sertifikat, kita masuk ke dalam. Istirahat dulu, lanjutin jogging. Cek dulu. Kosim, utang darah dibayar darah, utang nyawa dibayar nyawa. Ini hari kita akan minta tanggung jawaban atas perbuatanmu. Malu kenapa sih? Bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun. Yang sabar, Sup. Yang namanya ada kehidupan, pasti ada kematian, Sup. Saya, Cang. Yang sabar, Sup. Ayo, bangun, Sup. Bangun, bangun. Coba jelasin kematiannya kenapa, Sup. Mas saya, Cang. Kenapa kematiannya? Coba jelasin, Sup. Mas saya, Cang. Kenapa? Mas saya meninggal dibunuh, Cang. Lu bangun, lu bangun, lu yang kuat. Bangun. Kira-kira siapa yang ngelakuin itu? Apa? Kosim. Pokoknya Cang, utang darah dibayar darah, utang nyawa dibayar nyawa. Ini hari Cang, saya pengen minta pertanggungjawaban Cang atas perbuatannya Kosim sama anak buahnya Cang. Ini Cang, tolongin saya Cang, bantu saya Cang. Urusan si Kosim jadi urusan gua. Kapan hari kita berangkat? Ayo, lu tuh, ada lu ajak. Man, ya Man. Ayo, ini hari kita ke rumah Juragan Kosim. Yang besok main ke situ. Besok aja Ji. Besok. Rumah Juragan Kosim. Lu petok pintunya. Iya, ini rumah Juragan Kosim. Lu ketok tuh pintunya. Gang! Gang! Keluar! Siapa lu? Bukannya kepekanan. Hah? Berani mengganggu istirahat gua. Hah? Siapa lu? Abang lupa sama saya, Bang. Siapa? Saya Muhammad Yusuf, Bang. Anak yang Puan Nur, Bang. Yang udah abang bunuh mati, Bang. Si Usuk. Hah? Lu rupanya masih hidup? Saya masih hidup, Kang. Anak si Nur? Bener, Kang. Jadi kali. Kerja ya, kagak pada beres. Lu ngomong katanya dicacak-cacak, dibacok, dipotong. Bang, udah saya lempar. Mati tuh mati. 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 dong. Ini jajak-jajak itu orang. Tahu apaan kemana dia? Hei, Sup. Kedatangan lu gue udah tahu. Cuma maksud dan tujuan lu yang gue belum tahu datangnya kemari. Bang, iya. Saya datang kemari, saya mau menuntut balas bang atas perbuatan abang yang udah membunuh orang tua saya. Bang. Dia mau menuntut balas atas kematian emaknya. Mana udah maiti, maiti. Malu, Sup. Malu mau lu kepotong. Ya, maiti. Jadi lu datang kemari mau menuntut balas. Saya menuntut balas Cang atas perbuatan abang sama anak buah abang. Jadi, Ini ada apa rame-rame di rumah gua? Oh jadi ini namanya Juragan Kosim. Anak kecil siapa lo? Ya, Ini jadi urusan gua sih. Dulu, ini siapa? Dan saya Muhammad Yusuf dan anak buah juragan udah membunuh mati orang tua saya kan. Maksud lu? Saya datang kemarin kan minta pertanggungjawaban kan. Sama gua. Sama juragan. Malu yang mana? Mas Gua saya kagak tahu. Mbok Nur kan. Mbok Nur. Perasaan gua nyuruh anak buah gua. Tahu-tahu yang datang lu. Terus ini lu mau beradaptasi apa sama gua? Dan saya mau minta pertanggungjawaban sama juragan sama anak buah juragan. Karena orang tua saya dibunuh mati sama anak buah juragan. Saya pokoknya nyari mau menuntut balas atas perbuatan juragan sama anak buah juragan. Tar dulu, bro. Lu katanya si Nur udah beres. Ini banyak mati. Yang penting anak Gua kagak nyuruh bunuh. Begini juragan. Waktu saya tadi, si Nur berkeras, kagak mau bayar. Tahu sendiri, jiwa saya jiwa penyamun, begal, rampok, raja begal, raja kecem, urusan saya. Oh jadi si Nur lu tadi sambil lu bunuh. Saya mati terpaksa. Bang, pantes nih bocah datang ke rumah tangga gua mau nuntut balas. Udah tenang juragan. Lu urusinnya belum? Bocah yang begini mah. Hah? Emang besok bongkaran tenda di mana? Hampir lagi. Presiden, siapa sih kamu? Siapa lu? Kohar sih. Kohar. Kohar, ingat lu sama gua. Si Kohar. Masih ingat lu sama gua? Aduh, Kohar, Kohar. Lu di gua kerja fitnah, dipindah dari kampung pindah ke kampung, masih hidup lu Kohar. Bagus lu kalau masih ingat sama. Lu datang kemari mau ngapain Kohar? Tempo hari bini gua yang lu culik sekarang lu kemana? Oh jadi lu nyari bini lu? Udah pasti sih. Bini lu gua udah jual ke dadap. Gua jadiin perek. Ini hari sih lu mesti tanggung jawab atas perbuatan lu. Oh lu minta tanggung jawab sama gua? Udah pasti sih. Gimana? Lu mau serahin diri apa mau tanggung jawab di sini? Oh nggak bisa, gua orang punya banyak duit. Masih berkeras? Gua berkeras. Thank you. Lu awas, weh. Abang foto di tangan abang sih sama siapa bang? Sup, lu jangan kotorin tanganmu. Ini kita ke pihak berwajib. Kita bawa ke Komandan Anto, dibawa ke Polsek Benda. Ayo kita bawa. Awas. Awas. Acok, acok. Bang, abang harus tanggung jawab atas perbuatan abang. Abang semua ikut saya ke kantor polisi. Ayo kita bawa ke polisi. Demikian. 1979. Ya, insya Allah tahun depan dimulai oleh Lenong Sirabi. Demikian, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami Sanggar Sirabin mengucapkan kepada masyarakat Kampung Rawa Bamban yang sudah membantu partisipasinya untuk acara Lenong Sirabin ya, memeriahkan HUT RI yang ke-79 di tahun 2024. Ya. Insya Allah tahun depan yang akan datang Lenong Sirabin menghibur lagi. Diselenggarakan juga oleh RW 06 dan RT 0104 dan RW 07 juga ya. Ya pokoknya Kampung Robamban lah intinya, masyarakat Robamban yang udah mensupport Sanggar Sirabin berbudaya, bersilaturahmi. Takbir, Allahu Akbar. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.